Runding kami, pikir kami, tubuh kami di dalam nama Nuan Tuhan. Terima kasih Apai nengah piring puji kami Tuhan kami nyerahka ngagai jari Nuan. Awakka semua nya manis ti ba Nuan siku aja. Utai ti bebau runggut ba Nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan nengah leka jaku Nuan ti ditabur pastor lagi Tuhan kami besampi jaku nya Tuhan baka benih baka kami nerima iya baka tanah ti ami Tuhan nerima Tuhan lalu nya meh Tuhan kena kami bertumbuh Nya meh kena kami Tuhan terus Tuhan oh bemansang besai mansang mature di dalam nuan siku aja Tuhan terima kasih apai kami nyerah ke pagi tu ngagai jari nuan sukacita Tuhan begelora pagi tu ngemenuh ke setiap ati kami pemenang Tuhan enggau kami pagi tu Tuhan haleluya nama Tuhan dimuliaka nama Tuhan ditinggika raja atas segala raja terima kasih Tuhan. Haleluya. Okey, puji ke nama Tuhan. Ya, beri kemuliaan ngagai nama Tuhan ya. Ya, laban Tuhan kitai Tuhan ti badas ya. Laban kitai nemu tiap iku kitai bepanggai belempai ba Tuhan. Awakka Tuhan meh nyadi kekuatan ba pengidup kitai. Amen. Haleluya. Tuhanlah kekuatan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Tuhanlah, Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. dariku Kasih setiamu tak pergi dariku Haleluya Angkat kangau ke nama Jesus Angkat kangau ke nama Jesus Aram pada kekuasaan Kita ngasuh sitan gemetar Ngalah semua tipu ya Engkau kuasa nama ya Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku putih teguh Nama Jesus kalah ke semua musuh Nama Jesus atas semua ya ya Angkat kangau ke nama Jesus Kangau ke nama Jesus Aram pada kekuasaan Kita ngasuh sitan gemetar Ngalah semua tipu ya Engkau kuasa namanya Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku putih teguh Nama Jesus kalah ke semua musuh Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku putih teguh Nama Jesus ngalah ke semua musuh Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku putih teguh Nama Jesus kalah ke semua musuh Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus atas semua ya Haleluya Terima kasih Tuhan Nama Jesus hari atas semua nama Terima kasih Tuhan Terima kasih Jesus Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh Nama Jesus ngalah ke semua musuh Nama Jesus atas semua ya ya nama Jesus Nama Jesus yang pemutih kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh Nama Jesus kalah ke semua musuh Nama Jesus atas. Oh terima kasih Jesus. Nuan meh nyadi ke pelindung kami. Nuan meh Tuhan ti nyadi ke perambai pengidup kami. Laban lebuh kami belindung ba Nuan Tuhan, nadai utai ulih ngalah kami apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Ya. Wak lebuh kami datai Tuhan, kami mai pengidup kami. Kami meremik ba mua Nuan Jesus. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Saat ku. Saat ku masuk ke hadiratmu Ku tersungkur dan sembahmu Ku persembahkan korban syukurku Yang terbaik bagimu saat ku Saat ku masuk ke hadiratmu Ku tersungkur. Sebab Tuhan baik. Oh, oh, sebab Tuhan baik. Oh, oh, selamanya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh Tuhan, kami mai penghidup kami Tuhan. Kami nyerah ke penghidup kami Tuhan. Kami ngengkah ke penghidup kami Jesus. Bak muan muan. Nyak meh tanda kami Tuhan. Cukup rindu ke Tuhan. Nyak meh tanda kami Jesus. Amaman rindu ke Tuhan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Haleluya. Tuhan ku rindu. Ya. Madah keluar Pada kenuan Tuhan. Nuan meh semua ya dalam hidupku. Nitih ke penegak Ku beri terima kasih. Aku meh anak Tuhan, anak Raja. Ku puji nama Tuhan. Ku puji nama Tuhan. Ku tinggi ke Tuhan. Oh Tuhan, ku sembah nama Tuhan. Ku sembah nama Tuhan. Ku tinggi ke Tuhan. Oh Tuhan. Ya Tuhan ku rindu. Tuhan ku rindu Madah ke Nuan Nuan meh semua ya dalam hidupku. Nitih ke penegak Ku beri terima kasih. Aku meh anak Tuhan, anak Raja. Ku puji nama Tuhan. Ku puji nama Tuhan. Ku tinggi ke Tuhan. Oh Tuhan. Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami ninggika nama Nuan Tuhan. Kami ngemesaika nama Nuan siku aja Jesus. Terima kasih Tuhan. Laban Nuan Tuhan. Empu semuanya ba pengidup. Terima kasih Tuhan. Laban kami nemu Tuhan Jesus. Mina Nuan aja Tuhan ti layak dipuji. Mina Nuan aja Tuhan ti layak disembah. Nuan layak semua terima semuanya ari pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Layak meh Nuan Tuhan Jesus. Layak meh Nuan Jesus. kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Di dalam hadirat Tuhan kita deka nyediaka ati kitai deka meri piring pemeri kitai ngagai Tuhan. Haleluya. Sembah Raja mulia Dan kuasa mulia mulia Sembah Raja mulia Bagi Yesus puji hormat dan kuasa Oh, mulia agung kerajaannya dari surga datang untuk segenap umatnya. Dipuji, ditinggikan namanya Yesus. Hormatlah, muliakanlah Yesus Raja. Mulia, sembah Raja mulia. Bagi Yesus puji hormat dan kuasa. Mulia agung kerajaannya dari surga datang untuk segenap umatnya. Dipuji, ditinggikan namanya Yesus. Hormatlah, muliakanlah Yesus Raja. Oh, mulia, sembah Raja mulia. Dia telah mati dibangkitkan jadi raja. Dia telah Dia telah mati dibangkitkan jadi raja. Amen, amen, haleluya. Oh ya Tuhan, nuan nyadi raja belama-lama ya Tuhan. Ba CBC ba menua kami. ba didi dindur nuan raja atas semua ya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Apai kami nyerahka piring pemeri tu ngagai jari nuan Tuhan. Awak kena merekat kia Tuhan. Oh dikena ngemesai ngeninggi ke perintah nuan. Awak ke nama nuan terus diketinggi ke Tuhan. Berekat ke setiap jari ti dah meri ya Tuhan. Berekat ke setiap iku kami ke ba ditu mega Tuhan. Terima kasih segala puji, basa, mulia enggi nuan siku aja. Laban nuan endang layak nerima semua ya. Nuan Raja atas semua ya Tuhan. Apai terima kasih. Kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Terima kasih present worship. Tim ka uh, minta bala anak-anak kita kita ka besampi ke sida ya. Wow, mayuh meh bala anak-anak kitai sehari tu. Okay, kita pergi. Okay, aram kita sama-sama as a church kita ngangkat jari kita ngagai anak-anak generasi kita tu. Amen. Hallelujah. Terima kasih Tuhan kami nyerah ke semua bala anak-anak tu Tuhan ngagai jari nuan ari mit sampai ke sedaya besai tu Tuhan. Kami besampi awak ke pemanah ngau pengasih nuan seruran ngau sedaya Tuhan. Oh haleluya lebuh maya sida belajar ba children church Tuhan nuan meri sida iya Tuhan penemu dalam dalam sida ti belajar sida gagit ati sida iya excited Tuhan deka ninga jaku nuan sida iya belagu nyembah nuan Tuhan lalu lebuh maya sida belajar Tuhan dia deh benih nuan ditanam dalam pengidup sida iya Tuhan ngambika sida iya nyadi Tuhan oh Sida ba dunya tu Tuhan lalu kami besampi Tuhan penemu dalam datai ngagai bala anak-anak tu Tuhan diberekatka sida iya Tuhan indah kami besampi nyerahka bala pengajar Tuhan eno merekatka sida iya enggau kebijaksanaan mega ti datai ari nuan awakka eno meri sida iya Tuhan pengering ati lebuh maya sida iya ngajar awakka mega sida penuh pengagit ati teru excited ngajar bala anak-anak kami tu Tuhan Apai terima kasih awakka nuan terus mungkur menyaga ngelindung bala anak-anak kami Tuhan awakka sida terus kering kuat di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan, di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Okay. Okay, sekali baru selamat pagi ngagai semua bala. Okay, uh, Puji Tuhan ke pemanah Tuhan lulih kitai betemu baru pagi tu ba gerija kitai enggau iya te meda ba secara online nengah Facebook enggau YouTube ke ngelalu ke semua penatai bala pagi tu. Nyadi ngai masa awak jam enggau tu kitai bisi special speaker kitai pagi tu ditemu kitai dikelala kitai ber 24 taun enda nya enda bukai iya nya senior pastor kitai Pastor Grayman. Okay. Thank you. 24 tahun dah begulai enggau kitai ha. Amen. Agi biak, agi biak. Hallelujah. Amen. So uh, pagi tu lebuh aku dia tadi um, Preaching note ke di prepare aku beri ngagai sida iya diubah pagi tu. Okay, diubah pagi tu laban uh, Tuhan negu ati. Berserimbai enggau uh, hari pastor. Okay, berserimbai enggau hari pastor. So uh, leka jaku diberi Tuhan diberi ngagai kitai Pagi tu iya nya nitihka iring iya. Amen. Tuhan Jesus ku nyerahka pagi tu ngagai jari nuan. Leka jaku nuan pagi tu Tuhan nuan ti nempa, nuan ti ngaga, nuan ti negu pengidup kami enggau leka jaku nuan nya. Awakka leka jaku nya endang amat amat ngenataika pengidup ngiring pengidup kami nuju ngagai kematangan. Penumbuh ti dalam begulai enggau nuan. Lalu nya ti ngasuh kami amat-amat nyadi anak Nuan ti betumbuh dalam Nuan, ti mansang dalam Nuan, ti dikena Nuan meri pangka-pangka ti besai. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Ba maya discipleship class sehari nya, okay, aku ngena leka jaku ti munyi tu. Ya, ba maya nya, jaku Tuhan tu kena nama jaku Tuhan ukai semina deka ditemu kitai aja. Tang leka jaku Tuhan tu nyadika pengubah kitai. Amen. Padah ngurus pia, leka jaku Tuhan nyadika pengubah kitai. Iya, aku minjau jaku orang putih leka jaku ti munyi tu. The word is not just information but bring transformation to your life. Jaku Tuhan ukai semina informasi, tang mentransformasikan pengidup kitai. So jaku Tuhan penting laban nengah jaku Tuhan kitai ngelala sapa Allah Taala kitai. Padah ngagai orang sepiak, nengah jaku Tuhan kitai ngelala, kitai nemu sapa Tuhan Jesus kitai. Amin. So reti jaku nya, leka jaku Tuhan tu nunjukka kitai sapa Tuhan ti dikarapka kitai. Leka jaku Tuhan tu madah ngagai kitai sapa Jesus nya ti nyadika Juruselamat kitai, sapa iya ba pengidup kitai. Mayuh agi leka jaku Tuhan ditemu kitai. Betumbuh agi pengidup kitai, mansang agi pengidup kitai, ngelala agi kitai sapa Tuhan nya ba pengidup kitai. Lebuh kitai ngelala Iya, bisi kaul enggau Iya, nya ti ngasuh kitai bisi pemenang dalam Tuhan. Tang Tuhan milih dalam setiap gerija, Tuhan ngangau ke anak iya, ngangau ke seruan iya, orang ke diasuh iya ketuai iya, kena nama, kena nyikap ke tubuh Kristus. Perati leka jaku ngangau. Nya kebuah leka jaku Tuhan ba satu Timoti madah. Ba satu Timoti tiga ayat kesatu, nyebut utai munyi tu, iya, orang ti ingin, ingin ke nyadi ketuai, jaku Tuhan dia madah, nya utai ti badas. Padang urus pia, nya utai ti badas. Lebuh leka jaku Tuhan nyebut utai ti badas, iya, iya enda nyebut nya enggau lempung. Ya, oh badas, you know. Leka jaku badas dia, leka jaku badas ba tu, ba satu Timoti nya, reti iya nya ma, iya kena ngupas pengidup kitai, kena ngemai kitai ari pengidup ti lama, pengidup ti lama, iya ti diikat oleh dunia lama, penemu kitai diikat, chara kitai di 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 diikat oleh iya, Laban nama kebuah? Kebuah iya tu, a wrong believing lead you to a wrong living. Pengarap kitai ti salah ngemai pengidup kitai ti salah. Lalu ketuai ti dipilih Allah Taala iya nya kena ngupas pengidup kitai ti salah kelia lalu ngemai iya ngagai pengidup ti menyana. Nya timbal nya reti leka jaku badas dia. Amin. Pengidup ti menyana, pengidup ti meruan di dalam Tuhan. Iya ti udah dikupas, iya ti udah diberesi nya. Nya kebuah Tuhan nyebut, orang ti ke ingin ke nyadi ketuai, nya utai ti badas laban sida iya nyadi pemeresi, sida iya nyadi ke pengupas. Tiap iku orang ti ninga leka jaku diajar nengah leka jaku iya nya, tiap Jaku ti diajar konten berapa iti. Ya ke? Okey, tetemu kitai. Nang amat iya ke selalu disebut kitai iya ke nyadi ketengau lalau pengidup kitai. Tang utai ke sebut aku inya tu, dinga. Tiap leka jaku tersebut ngundan pengamat, ngundan semaya, ngundan masa depan kitai. Amen. Amen. Ya, full of promises. Ya, lalu meri masa depan ngagai kitai. Laban leka jaku Tuhan bejaku pasal masa depan kitai. Nama masa depan kitai? Serega. Nama masa depan kuasa pemetang? Neraka. Lalu orang ti nitihka kuasa pemetang ngagai neraka nitihka iya. Tang kitai ti nitihka Tuhan Jesus nengah pengamat, nya kebuah jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat nama? Ngelepaska kitai. Ngelepaska kitai ari nama? Ari dikemula, ari dikemuta, ari ditipu ulih kuasa pemetang. Lalu diatu kitai bisi pengidup, bisi masa depan. Iya keresemaya Tuhan ngagai kitai. Amin. Haleluya. So nya kebuah nama kebuah tuju Tuhan milih ketuai. Kebuah iya nuju tuju iya milih ketuai ba Episus, sebutlah ke jaku Episus. Ba bab ti keempat, Ba Episus bab ti keempat, aku macha ngagai kitai baris 11 ngagai 14 munyi tu. Peratika jaku dia madah. Iya nya iya nya ke meri pemeri ngambika sekeda nyadi rasul, sekeda nyadi nabi, sekeda nyadi penginjil, sekeda nyadi gembala, lalu sekeda nyadi pengajar. Kena nama? Ayat ke-12, Kena nyikap anembiak Tuhan. Perati leka ku dia madah, kena nama? Kati sepil nyikap? Okey. Kena nyikap anembiak Tuhan ngereja pengawa orang Kristian kena ngemansangka tubuh Kristus. Amin. Kena nama tadi? Ulih meri leka jaku Tuhan uh, Bible verse nya dia, ya. Kena ngemansangka tubuh Kristus. Nah, kita meda lalu belemati ke ayat ke-12 nya. Mana-mana. Tuhan ngangau ke ketuai, Tuhan ngangau ke sida iya, nya kebuah ketuai dalam gerija nya nyadi ke kangau Allah Taala. Amin. So Tuhan ngangau ke iya kena nama nyikap. Nama reti jaku nyikap? Ngering, ngemansang, ngasuh sida iya betumbuh. Awakka sida enda baka anak mit agi, mudah dikemula, mudah dikemutaka. Aram kitai macha ayat ke 12 nya begulai. Satu, dua, tiga. Okey, cu, okey. Perati ayat ke 12 nya, kita belematika nya. Ya. Aku nya nyebut tadi kena nyikap. Nama reti jaku nyikap? Ngering, ngemansang. Ya, ngambika kitai betumbuh enda baka anak mit ti ulih dikemula, ti ulih di di uh, uh, senang kuasa tang nipu iya. Tang laban ajal nengah ketuai udah iya ke deka enggau Tuhan sida iya dikering nya kebuah ba gerija kitai. Kitai bisi New Christian Class, Discipleship Class, Leadership, lalu maya nya mega kitai expose bala ya ngemai bala keluar. Okay, nama kebuah awak ke sida nya disikap. Amen. Lebuh sida iya disikap ngena nama orang tu udah disikap, iya ti nyadi udah kering udah matang, sida nya ti ngereja pengawa orang Kristian. Nama pengawa orang Kristian? Pengawa ti badas. Padang urus pia, pengawa ti badas. Tu iya chara kitai meda iya. Enti kuasa pemetang enchuri, munuh, ngerusak, nama pengawa kitai Kristian? Nama timbal nya? Nama timbal enchuri? Nama timbal ngerusak? Nama timbal munuh? Ya. Nya pengawa kitai. Amin. Amen. Dikumbai leka jaku siti kerja ti badas. Kuasa pemetang enchuri, kitai enda enchuri, kitai meri. Amin. Iya munuh, kitai meri pengidup. Iya ngerusak, kitai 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 enda kitai niri negi, kitai ngangkat. Amin. Nya pengidup kitai. Ya, nama kebuah kitai tu anak Allah Taala iya ti ngelala Tuhan. Tang ti nembiak iya enda diajar. Enda diajar. Dinga tu. Penumbuh sida iya baki baka anak mit. Bekeni ka anak pengawa ti badas? Bekeni ka anak mit ulih ngereja pengawa ti besai? Bekeni ka gerija ulih ngereja pengawa ti besai enti sida enda betumbuh? Amat enda. Sida iya semina datai lalu pulai, datai pulai. Tang nembiak Allah Taala ti udah disikap lalu nya ti ngasuh sida iya matang, mantap, kering. Okay, betumbuh dalam Tuhan. Nya sida nya ti ngereja pengawa ti besai. Ya, leka jaku dia tadi ngereja pengawa orang Kristian. Kena nama ngemansangka tubuh Kristus ayat 12 baru ba pengujung iya. Kena ngemansangka tubuh Kristus. Amen. Reti nya enti tubuh Kristus nya enda diajar bala ketuai mansang tau kena iya. Aku nanya baru, mansang tau kena iya. Nama reti leka jaku ngemansangka? Ngenumbuhka sida iya. Ya, ngasuh sida iya betumbuh. Ngasuh sida iya Dinga tu. Enda sebaka ari taun siti ti kemari laban tiap-tiap taun sida iya megang dikumbai kitai mansang. Amen. Aku nanya kita, berapa iku bisi anak? Diri ke jari. Okey, mayuh kita ditu ketebal bisi anak, okey, kecuali ke bujang dara lah. Ya. Tang dinga utai tu. Enti kitai bisi anak, anak kitai enda nya enda mansang. Bekeni ka ati apai iya? Bekeni ka ati indai iya? Irau, tusah. Baka nya mega ati Apai kitai ti di serega. Juluk ati Apai kitai di serega ngangauka ketuai, ngana ngangauka pastors, penginjil, bala ketuai bukai dikangauka Tuhan ngereja pengawa ti badas, ngemansangka tubuh Kristus awakka sida iya mansang semansang di dalam Tuhan. Lebuh sida iya mansang, Dinga tu, sida iya deka dikena ulih Tuhan meri pangka ti besai ba maya nya ba generasi nya. Amin. Amen. Haleluya. Nama agi ayat ke 13 dia? Datai ke semua kitai nyau segempung magang dalam pengarap, Sama sepetemu pasal Anak Allah Taala, nyadi orang besai tuai lalu nyadi sebaka enggau Kristus. Perati kedua iti utai ke ditekanka dia. Ya, segempung magang dalam pengarap. Reti nya pengarap ti begempung, ti betuaika Jesus Kristus siku aja, ti diiring ulih Roh Kudus iya siku aja. Amin. Ti dibaptisa dalam nama Tuhan Jesus siku aja, ukai dalam nama utai bukai. Lalu Tuhan ti meri visi, lalu ngempung sida iya begulai, ngikat sida iya nyadi tubuh Kristus. Nyadi nama tadi? Nyadi tubuh Kristus. Lalu semua kitai dalam hall tu, kitai tu siti tubuh di dalam Tuhan. Amen. Kitai tu nama tadi? Siti tubuh di dalam Tuhan. Ya, di dalam Tuhan Jesus. Lebuh kitai nyadi siti tubuh dalam Tuhan, tubuh ti bepengerai, tubuh ti betumbuh. Gerija ti bepengerai, gerija ti betumbuh. Kecuali gerija nya sakit. Padah ngurus pia anang sakit. Okey. Padah ngurus pia anang nyadi Kristian manchal. Okey. Okey. So kitai deka betumbuh dalam Tuhan. Amin. Kitai deka mansang dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Lalu perati ke leka jaku ba 13 nya tadi. Nyadi orang besai tuai lalu nyadi sebaka enggau Kristus. Nama reti jaku nyadi orang besai tuai? Nyadi mature. Nyadi matang, orang ti betumbuh. Amin. Orang ti betumbuh, ya, nyadi orang besai tuai dalam Kristus. Ayat ke 14 dia madah, nya explain ayat ke ba pengujung 13 nya. Kitai enda tau nyadi anak mit dikebu lalu ditaban kia-kia ulih genap macham ajal ti datai ari akal mensia enggau ulih kelakar orang nipu. Dinga tu nama kebuah jaku Tuhan meri jaku tangkan dia. Ba dunya tu mayuh endal mayuh endal ajal ti bula. Ya ajal ti enda betul. Okey nya kebuah kitai disikap enggau pengamat diajar enggau pengamat ngambika nama ngambika kitai enda senang ditipu. Enda terunda-runda nitihka orang. Okey, nitihka ajar ti enda betul ti ka ulih ngerusak iman kitai, pengarap kitai. Tang leka jaku Tuhan ditu ngingatka kitai, iya nya ketuai ti dikangauka iya dikena iya ngemansangka tubuh Kristus awakka sida nya matang. Awakka sida nya enda baka anak mit. Nama timba nama banding anak mit enggau orang tuai besai? Anak mit diberi digula batu aja pen deka nitih kedik iya lagi dah. Amat enda? Ya, reti nya bejaku manis aja enggau iya lagi udah nitih kedik. Tang orang ke besai tuai enda iya ti matang. Sida iya bisi pendirian. Sida iya bisi laban sida iya udah betumbuh, sida iya nemu nama ti ke betul, nama ti ke salah. Amin. Laban penama leka jaku Tuhan ti datai ngagai sida iya ti diajar, penama nya ti meri penampak, pen, penama jaku nya ti meri penemu dalam ngagai sida iya. Amin. Penampak ti nemu utai ke Kereja pengawa pemetang. Laban lebuh sida iya nemu penampak, penampak nya ti nyadi ketengau lalau sida iya. Kedua, lebuh sida iya bisi penemu, penemu nya ti ngasuh enda ngasuh sida iya beli. Penemu nya ti enda ngasuh sida iya tuyu. Penemu nya ti ngasuh sida iya pintal. Penemu nya ti ngasuh sida iya nemu ngaga pemutus runding ti betul. Nya baru sida iya ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Amen. Tang mayuh orang ti nama aja nama iya aja ke Kristian tang enda nemu tang enda betumbuh dalam Tuhan, mayuh sida tu nyadi mangsa. Mangsa nama? Mangsa tu jaku laut tu au. Mangsa nama? Orang ke biak mayuh mangsa gam. Iya nemu jaku gam. Ya. Mangsa orang ke biak mayuh agi uh, mangsa Roh Babel ya. Okey. Ya, pemabuk. Nama agi mangsa nama agi? Bejudi. Mangsa nama agi? Vape, ngirup, nama enda. Sebut aja sida iya eh kami tu Kristian meh enda baka kita nya ah. Okey, nya jaku ti agi mentah, agi bedau matang, agi agi nembiak mit. Tang sampi aku awakka kitai betumbuh. Sebut leka jaku betumbuh. Nya kebuah Daniel 11:32 nyebut, Ngagai orang ti ngelala Allah Taala sida iya, sida nya deka ngereja pengawa ti besai. Tang Hosea 4 madah, Nembiak aku runtuh, nembiak aku rubuh enti sida iya nadai penemu. Nya jaku Tuhan. Amin. So juluk bala ketuai iya ke deka ngauka pas Allah Taala. Okay. Sida iya enggai meda anak Tuhan ti udah deka ngauka sida ti udah deka ngauka Tuhan udah diselamatka oleh Tuhan. Sida nya nyadi mangsa. Kadang-kadang ati pastor, ati bala ketuai bukai nyabak. Mayuh hal ngasuh utai ti ngasuh sida iya nyabak. Ya. Nya kebuah sida tiap bala pastor sida iya meruan. Ukai meruan, endang tiap hari sida besampi. Lebuh sida ingat, tebiat aku nyebut nama. Keterubah iya sampi kami sebilik bala kaban belayan bala udah nya bala pastor. I name all the pastors and leaders. Ya enggau ketuai. Lalu ngingatka raban. Nama kebuah? Rindu, rindu meda sida iya mansang dalam Tuhan. Rindu meda sida iya betumbuh dalam Tuhan. Rindu meda pengidup sida iya dikena ulih Tuhan. Amin. Ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Bisi orang ninga aku? Amen. Amen. So nembiak mit senang ditipu. Tang orang tuai besai sida iya enda senang. Ku macha ayat ti 14 baru. Kita enda tau enda tau agi nyadi anak mit ke dikebu. Nama reti jaku dikebu? Nama utai ulih dikebu? Utai ti lempung kan? Bungai, bungai nama? Bungai lalang ulih dikebu. Empa ulih ditebuk kebu. Nama agi? Ya. Reti nya utai ti enda kering kan? Ya, utai ti enda kering kan? So nya kebuah leka jaku Tuhan besempama ke utai ti bansa tu. Anang niri ke rumah kitai ba pasir laban nya ulih dikebu. Dikebu ke ulih ai besai. Tang diri ke rumah kitai ba nama? Ba batu. Ya, ba batu. Ka iya biau balai datai, iya tetap kering. So nama sempama nya dia dah. Okey, lalu dibanding ke enggau ditu baka anak mit mudah dikebu. Okey. Reti jaku nya simpul sekali ngasuh tiap iku kitai tegap, kering, berani dalam Tuhan. Amen. Amen. Yes. So nama respon kitai? Respon kitai ba Hebrew ngagai bala ketuai ti deka enggau Allah Taala. Leka jaku Tuhan bilik madah 13 Hebrew 13. Okay. Ba Hebrew 13 ayat 15 ngagai 18. Leka jaku dia madah ayat 15 nya alai Ulih iya aram kitai seruran meri puji ngagai Allah Taala. Nyadika piring kitai iya nya piring ti diberi kitai ngena mulut ti ngaku iya Tuhan. Okey, nya nyadika latar belakang aku. Te punchline aku ayat 17 ya. Ayat 16, anang enda ngereja utai ti badas. Perati jaku tadi, badas kan? Okey, ayat 16. Anang enda ngereja utai ti badas, lalu bekunsika utai ti dikemisi kita, laban nya piring ti dikerindu ke Allah Taala. Perati leka jaku dia madah, bekunsika utai ti dikemisi kitai, laban nya nyadika nama? Nyadi nama? Piring. Nama reti jaku piring dia? Piring ti perati udah nya ukai sebarang piring nya. Piring ti dikerindu ke Allah Taala. Okey. Piring ti dikerindu ke Tuhan. Lebuh kitai bekunsi, anak-anak ngereja utai ti badas lalu bekunsi ke utai ti kemisi kita laban nya piring ti dikerindu ke Allah Taala. Pengawa ti badas, bekunsi ke utai te berkat Allah Taala. Nya ti leka jaku Tuhan dia madah ngelantangka ati Allah Taala. Nyadi piring ti diterima iya. Piring ti babau rengut diterima Tuhan. Amen. Munyi ke leka jaku aku kemari ngagai bala, Tuhan enda kala berutang ba tiap iku kitai. Amen. Padang urus pia, Tuhan enda kala berutang. Nama utai ke diberi kitai, Iya deka meri nuan indah beli indah melumpa. Indah lebih agi. Amin. Jaku iya madah, rindu ke semua orang tang lebih agi ngagai kitai ti sama pengarap. Nya jaku iya. Amen. So awakka kitai megai pengamat jaku tu. Pegai pengamat jaku nya. Lalu ayat 17, nama ayat 17 dia madah, ngasi ketuai kita lalu nunduk ngagai sida laban sida ngemataka semengat kita. Wow. Nama reti jaku ngemata? Ngibun. Ya, nyadi gembala kan? Ngibun bedus. Ngemata. Ngibun. Reti nya, enggaika kitai kena diserang ulih jelu kampung. Enggaika kitai senang, raban kitai senang limpang ke kiba, limpang ke ke kanan. Ya, tang kitai mengkang kering di dalam iya. Nya kebuah kadang-kadang pastor nanya lebuh nadai meda, ni sanu neh, ni sanu neh. Nama kebuah nya? Laban sida iya ingin deka meda tiap raban diibun enggau betul, dikemataka enggau betul, ngaika sida iya nyau terunda-runda ngagai kampung lalu diulih diserang ulih jelu kampung. Amin. Nemu jaku silup nya? Okey, ngaika kitai senang nitihka Pengasai kitai empu, pengelemi kitai empu nya ti ngasuh kitai labuh. Nama utai leka jaku dia madah? Okey, aku nambung nya baru. Ya, ngasika tuai nunduk ngagai sida laban sida ngemata semat kita lalu sida enda tau enda madah ngagai Allah Taala pasal semua pengawa ti udah dikereja sida. Ketuai, dinga tu. Tiap iku ketuai Pastor. Okey. Kitai meri tanggungjawab kitai ngagai Allah Taala. We accountable. Amen. Kitai betanggungjawab. So, nya kebuah jaku Tuhan madah dia, besai pengawa, tanya pengawa ti paling badas. Nama kebuah besai? Sida iya ngemata ke raban enggai ke raban kena serang jelu kampung. Enggai ke raban nyadi mangsa tang nyadika pemenang. Nya kebuah pastor selalu nyebut anang nyadi Kristian manchal. Nya kebuah selalu nyebut iya kitai mesti ngeringka pengidup diri empu betumbuh dalam Tuhan. Nya selalu kebuah aku ngena leka jaku silup anang nyadi Kristian upa kechala. Ok. Nama reti Kristian upa kechala? Iya ti mudah ditachak, iya ti mudah dikelemika, iya ti mudah tetitih-titihka orang. Amen. Nya kebuah aku selalu ngena istilah bansa tu, anang nyadi Kristian kerak tin. Bunyi besai tang nadai isi. Tang awak ke tiap-tiap iku bala raban CBC bisi isi. Amen. Sebutlah ke jaku bisi isi. Bisi substance iya, bisi content iya. Ya, bisi isi. Amen. Dalam segi pengarap, dalam segi pengawa sida iya, dalam segi penumbuh sida iya. Sida iya bisi isi. Ya, dalam segi segi pengasih sida iya, sida iya bisi isi. Amin. Tu tu sampi aku bala raban anang orang besebut kita CBC upu ne. Ya, enggai kami nah. Tang awak ke kitai dinga jaku ku ditu lebuh ku nyebut CBC ukai ketegal nama CBC tang ketegal Tuhan ti enggau CBC. Amin. Amin. So lebuh kita nyebut nya kita bejaku pasal Tuhan ti enggau kitai. Kitai deka meri kesaksian ti badas. Padah ngurus pia, kesaksian ti badas. Nama agi di okey awakka awakka sida ngereja pengawa nya enggau ati ti gaga. Ukai enggau ati ti tusah laban nadai pulai ke penguntung kita. Perati leka jaku dia madah. Okey, awak ke nama? Awak ke sida iya ngereja enggau ati ti tusah tauka gaga? Enggau ati ti gaga. Ukai enggau ati ti tusah laban nya nadai pulai ke penguntung kita. Nama reti jaku nya? Reti jaku nya lebuh kitai bebasa ke bala ketuai. Ya. Okey. Ukai reti jaku nya ketuai minta basa no. Ya, minta basa ba orang dunia tu nya belainan. Tu with reverent respect. Ya, bebasa ke kangau sida iya. Lalu lebuh sida iya mela, sida iya mela enggau ati ti gaga. Lebuh sida iya besampi ngintu semengat, ke bala raban sida iya enggau gaga ukai enggau mengeluh. Ukai enggau ati ti tusah. Amen. Tang enggau ati ti mengkang. Ya, mengkang be besemara ya dalam Tuhan. Amen. So nya kebuah ayat ke 18 besampi ke kami laban kami nemu ati diri beresi ingin deka ngereja utai ti badas berari. Besampi, besampi ke ketuai. Besampi ke sida iya. Ya, laban dinga utai tu. Lebuh ketuai nya di depan, sapa ti betempuh enggau utai dulu? Tentu bala ketuai kan. So enti kuasa pemetang nimbak ketuai, ketuai labuh, rayat rabuh mega. Amat enda? Amat enda? Nya kebuah kitai ngangkat, kitai meransangka intercessor besampi. Ya, besampi bala intercessor iya ke bedau nyadi besam angkat nyadi intercessor besampi. Besampi ke ruang bilik kita, besampi ke gereja, besampi ke ketuai lebih agi. Amin. Wow. Awak ke Tuhan enggau kitai belama. Awen selalu ngingat ke aku, pastor, aku nyebut nama dik tiap hari, ku iya. Terima kasih ngagai Awen. Amen. So, sampi aku ngagai bala ketuai bukai, bala kitai bukai. Besampi ke ketuai. Laban sida iya nempuh besai tanggungjawab. Anang take for granted. Kadang-kadang sida iya iya peda kitai senyum. Kadang-kadang berat mak ti deba baik. Ya. Tang sampi kitai, kitai nyadi siti tubuh ti bepengerai ngangkat nyungkak ke pangan diri. Amin. Amen. So nya alai kemari aku meri besai terima kasih ngagai semua bala raban sehari tu mega. Okay, uh, kita mengegai kemari mai bala pastors ngagai Lundu uh, enggau bala ketuai enggau bala ketuai menghargai jasa bala pengawa bala. So terima kasih mayuh-mayuh eh, ngagai bala ti ketuai oleh ketuai PKW eh, Sister Sawai lalu uh, siko aja nempiak jari tempiak lah jari. okay. So terima kasih ngagai bala team ya ngagai semua bala okay. So uh, uh, ti udah ngingat ke pemanah Tuhan. Ti udah ngangau ke sida iya. Amen. So besampi ke kami leka jaku Tuhan ayat ke 19 18 dia. Laban kami nemu ati diri beresi ingin ingin deka ngereja utai ti badas berari. Ya, aku rindu ba English ba leka jaku English ba Hebrew dia ti munyi tu ya. Have confidence in your leaders. Perati jaku dia, Have confidence in them, don't pull them down. Ke, mesti bisi keyakinan ngagai sida iya. Then, submit to their authority. Because they keep watch over you as those who must give an account. Do this so that their work will be a joy, not a burden. For that would be of no benefit to you. Ba English, ngagai bala nemu jaku English tu manah nal. Okay, diperati kitai. Have confidence in your leaders. Yakin ke sida iya. Nyerah ngagai authority sida iya. Okay. Udah nya laban sida iya ngemata ke kitai nya ti meri tanggungjawab ngagai Allah Taala. Kereja utai tu. Okay. Do this so that their work will be joy. Kereja utai tu awak ke pengawa sida nya ngenatai ke pengaga, ngenatai ke pengelantang, ukai ukai ngemerat ke sida iya. For that would be of of no benefit. Nya ti nadai ngenataika penguntung ngagai kitai. Amen. Aram kitai bediri. Okay, pagi tu mega sida iya bisi uh, cake cutting. Okay, tang sebedau cake cutting, okay, ngagai ketuai sida bisi uh, nama utai nya? uh, video. Okay, bisi video. Ya. Dan kita besampi pagi tu au. Tuhan Jesus terima kasih ke nuan ngingat ke kami. Kami menghargai tiap-tiap iku bala ketuai bala pastors ti udah dikangau ke nuan mela ba gereja tu Tuhan. Kami amat menghargai sida iya. Lalu sampi kami awak ke nuan meri penemu dalam ngagai sida iya, meri urapan ti baru ngagai sida iya, ketuai ti bevisi iya ti nemu iring nuan Tuhan. Lalu nya ti nyadi ketuai ti nyadika penyikap ngagai tiap iku bala raban, ti ngasuh bala raban terus betumbuh dalam Nuan, ti ngasuh bala raban terus kering dalam Nuan, ti ngasuh bala raban ukai nyadi mangsa dunia tang nyadi pemenang. Jesus, terima kasih lalu Nuan ngangkat nyungkak ke semua bala ketuai lalu semua bala raban ba CBC tu Tuhan, lalu awakka Ngamatka jaku nuan, taun tu iya nya taun mukjizat. Lalu mukjizat ti luar biasa terus nyata nyadi. Yes, mukjizat ti luar biasa terus nyadi. Nuan ngereja pengawa ti besai ba gerija tu Tuhan Jesus. Lalu ba gerija ti ka datai mega Tuhan. Oh, ba gerija ba taun ti ka datai. Ba taun ti ka datai nuan ngereja pengawa indah belipat ganda utai ti besai. Jesus, nuan Tuhan ti badas. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Lebih jari ngagai Tuhan. Lalu uh, sebedau kita uh, uh, mutung kek, kita medak nyak dulu. MC. Ah, MC. Okay. Eh, MC tu best amai MC tu hari kemari ba. So terus hari tu, amen tu biak jari ngagai iya. Okay. Okey, shalom. Selamat pagi. Okey, bala menyadi ulih duduk dulu. Semua kitai di, dikelaluka duduk dulu. Okey. Ok munyi ke udah dipadahka senior pastor kitai, sehari tu kitai deka indah setiap hari kitai beterima kasih ngagai Allah Taala ketegal nama Tuhan udah meri CBC Pastor Grayman, Pastor Philip, Pastor Andy, Pastor Olivia, Pastor Britin ti nadai enggau kitai ditu, indah meri kitai Elder, Edel Jimbai, Eda Adul enggau semua ketuai kitai ba CBC nyadika CBC Tansang emas endur kitai ngenduh. Beri mulia ngagai Allah Taala. Terima kasih ngagai Tuhan ngengkahka kitai semua pastor tu dalam pengidup kitai. Jadi sehari tu kitai deka beterima kasih ngagai Allah Taala munyi ke udah dipadah pastor tadi. Pastor kitai, semua ketuai pastor kitai udah ngempung kitai nyadi siti tubuh Kristus ti ulih bertumbuh mansang tuai bebuah lebat ba CBC meri pangka indah ukai mina ba CBC ukai mina di luar tang ngelui ari peragam runding kitai. Jadi baka pastor madah tadi 16 ngagai 17 hari bulan ari nya bala ketuai bisi spend time enggau bala pastor iya ke ulih ke ngenatai kediri maya nya ba Usuka Lundu. Jadi aram kitai sama meda sama bela meda video ke udah diadu ke Brother Lennon. Ha. Tepik ke jari ngagai Brother Lennon iya ngadu video tu. Tu ma kenangan nama pengawa ke dikereja ba Usuka maya nya. Makan mi goreng. Makan ya, budak ni Iban makai. Eh, Iban mutun makai. Eh. Sibuk am itu. Oh, okey. Okey. Okey, boleh boleh. Si manok lagi dari orang punya. Oh. Yang manok ambil. Wei. Lagi lah. Okey, tempiak ke jari kitai. Terima kasih Brother Lenan. Okey, munyi ke dipadah aku tadi nang secara peribadi aku empu ngasai ke bisi timpang laban bisi enda semua bala ketuai, enda semua bala pastor kitai ulih enggau maya nya ketegal tangkup pengawa bukai ke enda ulih diselia. Pia mega sehari tu nya kebuah kitai sama begulai ditu kitai deka seruran beterima kasih enggau Tuhan munyi ke padah aku tadi ketegal berekat ti luar biasa ba CBC kitai ngembuan semua bala pastor bala ketuai ti luar biasa. Jadi maya ba usuka nya Pastor Philip enggau Pastor Britain enda ulih datai. Jadi pagi tu aku ngangkatka senior pastor kitai Pastor Grahman meri Tanda terima kasih ngagai Pastor Philip mega kena ulih enggau laban iya udah meri pengidup iya ngagai Allah Taala melayani kitai ba CBC. Terima kasih Pastor ngangkatka Pastor Philip. Cameraman bisi bisi. Bisi cameraman. Okey, tepik ke jari. Terima kasih pastor ari kami semua bala raban laban udah meri pengidup nuan enggau ngagai Allah Taala enggau kami ba CBC ditu. Okey, jadi uh, stay ba pentas mega pastor. Kitai deka ngangau ke semua bala ketuai mega bala ha? Oh pastor cutting cake dulu au ngangau ke pastor dulu. Pastor Andy, Pastor Oli. Okay, kitai deka aram kitai sama berdiri. Kitai deka mutung kek lalu belagu selamat hari pastor. Music ni ngangau ke bala music kitu. Belagu Selamat Hari Pastor. Jom kitai sama belagu. Okey, dah sedia semua ni macis, sapa bisi macis? Bisi. Okey. Tak tolong. Ya. Okey. Nadai muzik ah? Mesir Selamat Hari Pastor. Ngena muzik Selamat Hari Jadi nya kitai au. Aram kitai semua belagu. Nengguai ok. Tukik oh sudah gambar. Dah. Selamat Hari Pastor. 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 Selamat Hari Pastor Andy. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor Graham. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor. Selamat Hari Pastor Graham. Selamat Hari Pastor. Kembing dah. Baik. Api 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 tena nampak. Woo! Tepiak ke jari semua kitai. Jadi arap uh, semua pastor motong kek sama megai jari, sama bepegai jari enggau pangan diri. Okey, untuk ambil gambar dulu. Senyum. Okey, terima kasih ngagai juru kamera. Enggau tu ngelalu ke semua bala elder, bala bini-bini pastor, semua ke mua bala elder, enggau semua bala ketuai ke depan kitai deka besampi begulai ngagai semua sida iya. Okey, semua bala ketuai, ketuai-ketuai house group, ketuai pelayanan. Okey, semua bala-bala masuk. Lagi mega bala ketuai enggau pastor-pastor akan begambar ke belakang. Semua bala raban enggau magang lagi. Ha. Jadi gambar tu ulih peda kitai masuk malam tu ah berita pukul tujuh ba TVS. TV Serega. Okey, jap semak-semak enggau pangan diri. Okey, agi senyum, senyum ti pemadu iya manis. Okey, semak enggau pangan diri udah. Okey, ambil gambar. Okey, terima kasih ngagai semua. Jadi enggau tu ngangau ka stay dulu, ngangau ka Sis Evelyn Sawai ke mua iya besampi ka penutup pengawa kitai pagi tu. Ngelalu ke Rachel ngari ka Pastor Britin. Ok aku mai semua besampi au. Aram kitai semua angkat jari alu semua besampi enggau bala ketuai sekali semua kitai angkat jari ngagai pastor-pastor kitai. Kitai besampi bela besampi ke sida iya. Aram kitai sama besampi dulu. Aram kitai besampi. Haleluya. Oh haleluya. Besampi aku ka ninga suara kita ni suara kita deh. Besampi ke pastor kitai. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Shakarabarabashanda kukiarararabarabash. Haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Tuhan terima kasih laban nuan Allah Taala ti chukup manah ti bempu semua serega enggau dunya indah enda isi dunya mega ngi nuan. Nya alai kami tu mega ngi nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan laban nuan dah meri kami ketuai, meri kami pastor, meri kami gembala ti badas, ti ibuh ti kiruh, ti peduli Tuhan. Ti bempu pengerindu nuan. Ti nyabakka eklisia nuan. Ti bebendar nyikap nembiak nuan. Terima kasih Tuhan. Enggau tu kami, aku sebagai wakil otoriti semua bala ketuai ditu Tuhan, ngangkatka suara kami ngagai serega nuan awakka sida pastor kami tu Tuhan. Pastor Olivia, Pastor Andy, Pastor Philip, Pastor Grayman Tuhan selaku senior pastor enggau Pastor Britain ti nadai ditu ngagai jari nuan. Awakka nuan terus ngerekuh sida iya Tuhan. Nuan terus ngelindung ngayung sida Allah Taala. Nuan terus merekatka ruang bilik sida Tuhan. Nuan terus merekatka sida enggau penemu, enggau pengelandik, enggau pemintar lebih. lebih agi enggau ati ti liat, enggau ati ti kering Tuhan, enggau pengetan Tuhan Jesus to be stay to be still with you Lord. Nama pun utai ditempuh sida, nama pun utai ti diasaika sida awakka nuan enggau sida Tuhan. Lebuh sida iya lemi beri sida pengering. Lebuh sida iya seilu-ilu Tuhan berap sida iya. Lebuh sida iya ngasaika pedis Tuhan, saup sida iya Tuhan. Tuhan Jesus, kami ngengkahka sida ngagai jari Nuan. Kami ngandalka Nuan ti enggau sida iya laban Nuan ti ngangau sida iya, Nuan ti milih sida Allah Taala. Lalu kami pechaya Tuhan, Nuan Tuhan ti Allah Taala enda milih utai ti salah. Nama utai ti ditanam Nuan, Nuan tetap nyaga Tuhan. Enti nya ukai utai ditanam Nuan. Nuan deka nyabut. Nya alai chabut semua duri, chabut semua lalang, chabut semua utai ti deka ngerusak Tuhan dalam nama Nuan Jesus. Tu meh nembiak Nuan. Tu meh pastor kami. Kami ngandalka Nuan ti champur tangan, ti megai sida iya Tuhan. Nyerahka bala ketuai bukai mega Tuhan indah enda bala bini sida iya Tuhan mega enggai jari Nuan awakka kami satu tim Tuhan Niti nali jaku nuan. Nyerahka semua bala raban mega Tuhan. Sehari tu Tuhan. Ukai semina sehari tu kami appreciate sida setiap hari tang tu officially that we are really really blessed by them God Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh manah nuan terus enggau semua bala ketuai kami lebih agi pastors pastors kami. Terima kasih Tuhan. Beri sida umur ti panjai, beri sida pengerai, beri sida iya chukup duit ringgit kena sida iya ngelekai ngemesaika nama Nuan. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus semua kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Ok, bediri sekejap aku ka bepantun dulu. Enda sah enti ku enda pantun. Ok mayuh bungai mayuh kesulai terebai manah sebelah taman temu meh pengawa bala ketuai kena nyikap nembiak Tuhan temu meh pengawa bala ketuai kena nyikap nembiak Tuhan awakka semua kitai sepenemu begempung sejalai. Ngemansangka gerija enggau eklisia Tuhan. Ari pastor Last last last. Ari pastor taun tu udah tembu, ukai reti pengawa kitai badu naka tu. Aram terus meh kitai bejalai anang bansu anang leju terus meh bejalai nyentuk datai ke penembu. Haa ok selamat hari pastor sekali baru ngagai semua lalu aku sekali baru minta ampun enti pengawa enda betul asai ke enda datai ba kita aku ngari ke selaku penyelaras minta ampun lalu minta ampun ngagai bala ketuai ti enda ulih datai Kita mega tetap dalam ati kami. Terima kasih pastor semua. Amen. Terima kasih sis Evelyn Sawai. Enggau tu aku awak ke semua bala raban sebedau kitai mulai kediri betabi dulu jari dulu enggau semua bala pastor kitai meri jaku terima kasih ngagai sida iya. Terima kasih semua Tuhan merekat.